Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula sabarataan babulik pulang bubuhan pian menyaksiakan program kasayangan kita sabarataan. Bujur Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar ya. Bujur. Hari ini, hari ini bersama kita berdua Nita lah, ada Lani lawan jua Nita. Hari ini mahabarakan informasi nang hangat banar semingguan ini. Pokoknya rangkuman informasi nang terjadi di banua kita selawas semingguan, Nita lah. Bujur. Nah, selain habar nang semingguan ini banyak kejadian, kita jua kena bapandiran lah nih lawan seorang seniman sinoman hadrah. Nah, pelaku seni di banua kita, khususnya seni sinoman hadrah. Kita handak membahas kayapa perkembangan sinoman hadrah ke depannya di banua, lawan kayapa gerang sinoman hadrah itu ya kalo, sejarahnya, caranya, alatnya apa aja, Nita lah. Bujur. Tapi hari ini kayapa habar Lani? Lani hari ini alhamdulillah sehat walafiat. Sehat. Nita kayapa habarnya? Hari ini semangat banar karena hari ini itu tadi handak tatamu lawan seniman sinoman hadrah tadi, handak jua belajar kayapa gerang basinoman hadrah. Bujur banar. Pokoknya hari ini informasi yang kami rangkum lawan bapandiran santai yang akan kami bahas nantinya itu kami rangkum dalam program kesayangan kita yaitu Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula sabarataan di Habar Banua ini, ya, edisi hari ini, Nita lah, lawan kula sabarataan, kita handak membahas informasi atau habar nang panambayan atau partama, Nita lah. Ini ada informasi nang panambayan soal titik panas api di Kalimantan Selatan. Jadi, kula sabarataan lah, sampai 31 Agustus 2025, titik panas di Kabupaten Tapin itu tercatat sebanyak 364 titik. Nah, banyak banar lah. Banyak banar, Nita ai. Jadi dengan jumlah ngini menjadiakan Kabupaten Tapin sebagai daerah nang baisian titik panas paling banyak kedua di Kalimantan Selatan, Nita ai. Oh, lalu kayapa habarnya tuh, Lan? Langsung aja nah kita itihi habarnya sagan bubuhan pian. Matan 12 kacamatan nang ada di Kabupaten Tapin, 10 kacamatan di antaranya baisian titik panas. Sampai 31 Agustus 2025 nang lalu, tardata ada 364 titik panas nang taditiksi. Titik panas kabanyakan di sakitar partambangan, sadangkan sisanya di padang tagah. Kandati baisian titik panas tarbanyak kadua di Kalimantan Selatan, angka kabakaran hutan wan lahan di Tapin minim. Wayah ini hanya 7,9 hiktar padang tagah nang tabakar. Sabarataan barakat dukungan banyak pihak, sahingga kawa dicegah tarjadinya kabakaran hutan wan lahan di Tapin. Kabid Kadaruratan wan Logistik Tapin Ahmad Sofian manyampaiakan, sabagian titik panas nang ada barada di areal partambangan batu bara, sadangkan sisanya di area parbukitan wan padang tagah. Masyarakat dihimbau supaya kada mambuka lahan dangan cara dibakar, sahingga kada tarjadi kabakaran hutan wan lahan nang marugikan sabarataan pihak. Matan data BPBD Kalimantan Selatan, titik api paling banyak di Kabupaten Tanah Bumbu. Nah, kula sabarataan itu dia habar nang panambayan tadi, kira Nita lah, mudah-mudahan masyarakat pun jadi lebih aware atau bahati-hati ke depannya ya, kalo, karena sensitif, Nita ai. Nggih, titik panas ngini lah, apalagi tuh tadi di Tapin nang kedua terbanyak di Kalimantan Selatan lah. Bujur, nggih. Nah, itulah pemirsa. Jadi jangan handak bakar-bakar sembarangan ya kalo, atau membuang puntung rokok sembarangan. Bujur banar, ya. Itu. Nah, dari habar datang Tapin tadi lah, kita babulik pulang nih, Lani ai. Ini ke Banjarbaru. Semalam melihat lah Lani, anu, ada gerhana bulan. Ah, gerhana bulan total. Inggih, melihat ulun. Nah, jadi ini Lani ai di Murjani Banjarbaru, semalam tuh banyak banar warga nang antusias melihat gerhana di sana. Iya. Walaupun ujarnya ini sawat tatutup awan di tahap panumbra, namun itu tuh kada menyurutakan semangat warga handak melihat fenomena gerhana bulan di sana, ujar. Nah, warga ini jua mengaku kada hakun ketinggalan mumin langka wan jua salajur sagan belajaran, jar. Nah, raminya kapan lagi melihat gerhana bulan ya kalo? Soalnya itu lawas banar lagi kejadiannya bisa kawa dilihat. Inggih, bujur banar. Kayapa habar selengkapnya? Ini dia habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Pangamatan gerhana bulan tutal di Lapangan Murjani Banjarbaru sawat tatutup awan wayah mamasuki fasa panambayan gerhana atawa panumbra. Kundisi ngini sawat maulah warga nang bakumpul kada tanang. Warga khawatir puncak gerhana kada kawa kalihatan, tagal kekhawatiran ngitu hilang marga sekitar jam 00.56 WITA, awan-awan sasain batipis wan bagisir. Bulan nang tatutup bagamatan manampakakan diri. Panampakan bulan wayah mamasuki fasa totalitas menjadi mumin nang paling ditunggu-tunggu. Bulan barubah warna menjadi habang atawa dikanal dengan istilah bulan darah. Fenomena ngini memukau sabarataan warga nang hadir manyaksiakan. Salah saikung warga, Ahmad Asrori, mangaku manyukai astronomi sampai singhaja badatang manyaksiakan gerhana ngini sacara langsung. Inya bahakan singhaja manunggu sampai ka fasa gerhana bulan total tuntung marga mumin ngini langka bagi dirinya. Samantara Kapala Stasiun Klimatologi Kalimantan Selatan, Klaus Johannes Apoh Damanik, mangatakan, mumin gerhana bulan total ngini kada hanya menjadi tuntunan masyarakat, tatapi jua ajang edukasi gasan warga Kalimantan Selatan. Gerhana bulan total ngini menjadi pengalaman nang kada terlupakan bagi warga Banjarbaru. Maski sawat tatutup awan, pamandangan indah di puncak gerhana berhasil memuasakan rasa penasaran wan antusias bubuhan warga. Nah, kula sabarataan, kita lanjut ke habar nang berikutnya. Ini ada habar mengenai HIV sasar babangat di Kota Banjarbaru, kula sabarataan ai. Jadi kasus HIV di Kota Banjarbaru sasain maningkat, 47 kasus hanyar, 29 ikung di antaranya lain warga Kota Banjarbaru. Nah, peningkatan ngini disababakan banyaknya individu nang tajangkit 6 bulan sampai 3 tahun tadahulu, kula sabarataan. Ini dia habar selengkapnya gasan buhan pian. Komisi Perlindungan AIDS KPA Kota Banjarbaru mencatat adanya penambahan kasus Human Immunodeficiency Virus atau HIV nang signifikan. Tarhitung matan Januari sampai wayahini ditamuakan labih 47 kasus hanyar. Sabagian matan kasus nang hanyar ngini 29 ikung matan luar Kota Banjarbaru. Bapuluh pangidap HIV, anam ikung di antaranya maninggal dunia marga lambat diobati. Tatamuan ngini marupakan hasil matan upaya ditiksi dini nang digawi 10 puskesmas wan sambilan rumah sakit di Banjarbaru. Bubuhan patugas kasihatan lakas manjaring nang barisiku tinggi tatular HIV, kada salang manunggu munculnya gajala. Rilawan KPA Banjarbaru Edi Sampana manyampaiakan, kasus HIV di Banjarbaru sasain babangat marga banyaknya nang tatular HIV 6 bulan sampai 3 tahunan wan hanyar aja mangaluarakan gajalanya. Secara kasaluruhan, Kota Banjarbaru sudah mencatat sekitar 600 kasus HIV. Wayahini, sekitar 300 ikung pasien nang masih hidup wan berada di Banjarbaru, sementara sisanya sudah maninggal atawa pindah domisili. Masyarakat nang masuk dalam kalumpuk barisiko tinggi saparti nang rancak baganti pasangan siks atawa mamakai narkoba basuntik diimbau supaya lakas bapariksa. Dengan deteksi dini, panularan kawa dicegah wan pasien kawa baterapi antiretroviral supaya kawa manjaga kualitas hidup. Nah, kula sabarataan, kita lanjut lagi ke habar nang selanjutannya. Ini angka suspek campak di Kalimantan Selatan matan Januari sampai ke Agustus 2025 ini ujar mencapai 484 kasus dengan 175 kasus dinyatakan positif nih lah, nih lah. Jadi matan jumlah kasus nang ada, Kalimantan Selatan ini sudah masuk dalam kategori kejadian luar biasa. Jadi ini habar sagan bubuhan pian, langsung aja kita umpati habarnya. Matan data Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan, dalam rantang bulan Januari sampai Agustus 2025, tercatat angka suspek campak mencapai 484 kasus. Matan jumlah tersebut, 175 kasus dinyatakan positif. Dijelasakan Kepala Bidang Pencegahan wan Pengendalian Penyakit P2P Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan, Anhar Ihwan, KLB campak terjadi di ampat daerah, yaitu Kabupaten Banjar 2 KLB, Tanah Laut 2 KLB, Hulu Sungai Tengah, wan Kota Banjarbaru masing-masing satu kejadian luar biasa. Anhar menyampaikan, maski kadada kasus kematian, potensi penyebaran campak di masyarakat relatif tinggi, utama di daerah dengan angka imunisasi randah. Pihaknya sudah melakukan upaya pencegahan, salah satunya dengan koordinasi lintas sektor, wan melakukan respon lakas penularan penyakit sabarataan dinas kesehatan serta faskes di Kalimantan Selatan. Masyarakat diimbau mengenali wan sadar gejala umum campak dengan kondisi batuk, salismaan, sakit di rakungan, mata habang, panas awak, wan baruam di kulit. Selain ngitu, muntah sarta beheraan di beberapa kasus jua terjadi. Apabila masyarakat mendapati atawa merasakan gejala tersebut, dilakasi beperiksa ke fasilitas kesehatan. Di samping itu, kebiasaan hidup barasih wan sihat menjadi kunci putusnya penularan campak ngini, marga virus morbillivirus lakas menyebar melalui udara atawa droplet wayah batuk atawa wahin. Penularan jua bisa melalui kontak langsung wan cairan tubuh penderita atawa pada banda nang terkontaminasi virus di pingkutan lawang atawa sinduk. Nah, kula sabarataan, itu dia tadi ada beberapa informasi yang sudah kami sampaikan, Nita lah. Namun, sehabis ini kami masih ada banyak menyampaikan habar gasan buhan pian lagi. Tapi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula sabarataan, babulik pulang bubuhan pian menyaksiakan Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Masih lawan Nita, lawan jua Lani. Kita melanjutakan informasi nang tadi sampat jeda ya lo. Bujur banar, Kita masih banyak informasi yang kelanjutannya. Bujur, masih. Nah, kita lanjut ke informasi berikutnya. Gasan kula sabarataan, ada informasi mengenai sabarataan korban wan awak helikopter nang gugur di Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan ditamuakan. Pencarian pun disudahi, Nita ai. Jadi, lapan jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara, itu gasan dikanali wan kotak rakaman hirang diunjuk lawan KNKT gasan ditaliti panyabab gugurnya helikopter ngini. Nah, berikut informasi selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Pancarian wan partulungan tim gabungan helikopter BK117D3 register PKRGH nang gugur di dairah hutan lindung di Desa Imil Baru, Kecamatan Mantiwi, Kabupaten Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan, resmi disudahi. Pancarian diadaakan salawas 4 hari mulai pasawat ampun PT Estindo Air ngitu dibaritaakan hilang kuntak wayah hari Senin tanggal 1 September 2025 samalam. Paampihannya bahasil. Wayah hari kaampat pancarian, tim gabungan berhasil manamuakan pecahan helikopter wan sabarataan kurban nang maninggal dunia. Jumlahnya ada anam kantung janazah berhasil diangkut nang di dalamnya ada lapan mayat panumpang helikopter. Katua Basarnas Banjarmasin, Bapak I Putu Sudayana mamadahakan, pancarian nang salawas 4 hari korban wan awak helikopter sudah berhasil diangkut. Imbah ditamuakan kurban wan helikopter maka pancarian disudahi. Imbah bahasil diangkut, sabarataan korban langsung dibawa ka Rumah Sakit Bhayangkara di Banjarmasin gasan dikanali. Salain ngitu, kotak rekaman hirang diunjuk lawan Komite Nasional Kasalamatan Transportasi gasan dilakuakan panyalidikan panyabab gugurnya helikopter. Nah, kula-kula sabarataan, informasi atau habar nang selanjutnya ini masih jua berkaitan lawan helikopter nang gugur di Tanah Bumbu nang lalu inilah. Jadi ujarnya pemirsa ai, keadaan kuntak rekaman hirang helikopter nang gugur di Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan ini nampak hangit. Jadi Komite Nasional Keselamatan Transportasi ini maadaakan penelitian khusus lawan jua membawai urang luar negeri sagan meneliti. Nah, jadi langsung aja kita umpati habarnya. Komite Nasional Keselamatan Transportasi atawa disingkat KNKT lagi maadakan penelitian khusus lawan penyebab gugur helikopter di Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan. Wayah penelitian panambaian, kotak rakaman hirang nang ditamuakan nampak hangit akibat tacucul wan tahantup-hantup. Kotak hirang itu ditamuakan dalam helikopter wayah diangkut nang digawi tim SAR gabungan. Imbah itu pacangan ditaliti gasan mangatahui panyabab gugur helikopter ngini badasar lawan rakaman dalam kotak hirang. Sasuai lawan aturan panarbangan dunia, KNKT jua mambawai buhan nang maulah helikopter ngitu, yaitu Perancis, sarta nang maulah masinnya, nang kamungkinannya ialah Jerman atawa Inggris. Parwakilan nagara ngini pacangan bagawi sabagai urang nang barhak maadaakan panyalidikan. Paneliti KNKT, Bapak Oni Surjo Wibowo, mamadahakan bahwa kotak hirang nang didapat keadaannya hangit wan malahan belah. Jadinya parlu bahati-hati banar, sadangkan data nang tasimpan di dalam kotak hirang badasar katarangan maskapai manyimpan data panting nang tarakam, yaitu cockpit voice recorder, CVR, dan flight data recorder, FDR. Dijelasakan juga, selama 30 hari setelah kejadian, KNKT akan menerbitkan laporan awal kejadian. Kemudian, dalam kurun waktu 12 bulan akan membuat laporan akhir penyelidikan terhadap kejadian jatuhnya helikopter di daerah Mentewa, Tanah Bumbu. Nah, kula sabarataan lawan Nita, ini masih informasi mengenai helikopter nang gugur di Kalimantan Selatan semalam. Jadi, tim pengenalan korban bencana matan Polda Kalimantan Selatan itu masih maadaakan pengenalan lawan lapan korban kecelakaan helikopter nang gugur di daerah Mentewe, Kabupaten Tanah Bumbu, kula sabarataan ai. Jadi, lima mayat keadaannya masih langkap, sadangkan tiga mayat lainnya itu ngalih dipinandui marga sudah jadi habu akibat tacucul. Berikut informasi selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Wayah partamuan wartawan di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Kalimantan Selatan, Gubernur Kalimantan Selatan Bapak Muhyiddin mamadahakan bahwa proses panganalan korban masih digawi. Matan lapan janazah korban, lima janazah masih langkap. Tapi tiga janazah ngalih dipinandui marga sudah jadi habu akibat tacucul. Kapala Bidang Dokter Kasihatan Polda Kalimantan Selatan, Komisaris Besar Polisi Bapak Muhammad L. Yandiko mamadahakan bahwa proses panganalan bisa mamarluakan waktu labih pada saminggu. Data janazah matan kaluarga lagi dicocokakan lawan hasil panalitian. Amun kaadaan awaknya kada mamungkinakan, pamariksaan ciri khusus pacangan diadaakan gasan mamastiakan urangnya. Pulisi Dairah Kalimantan Selatan kulihi dukungan buhan Markas Besar Polri wan Pusat Dokter Kasihatan supaya hancap prosesnya. Salain ngitu, pangumuman ngaran korban pacangan diadaakan sasuai parsatujuan kaluarganya, lawan panyarahan janazah pacangan diadaakan imbah sabarataan pihak sapakat. Kula-kula sabarataan, jangan kemana-mana, jangan bapindah bubuhan pian lah. Kami masih akan menghadirakan lagi berita-berita selanjutnya. Ini jua masih berkaitan lawan kejadian helikopter nang gugur di Tanah Bumbu nang lalu. Jadi bubuhan pian tetap nonton Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula sabarataan masih lawan bubuhan kami di Habar Banua, jangan supan babahasa Banjar. Kita masih menginformasikan atau menyampaikan habar gasan buhan pian sabarataan di edisi kali ini lah. Bujur. Nah, ini habar nang selanjutnya masih jua lawan berkaitan kurban nang sudah ditamuakan akibat helikopter nang gugur semalam lah ni lah. Jadi, imbah berhasil maidentifikasi enam jenazah kurban kecelakaan helikopter nang gugur di Mantewe, Kabupaten Tanah Bumbu, ini tim DVI Polri mengirim contoh DNA dua jenazah lainnya ke Jakarta. Hal ngini dilakuakan maingat kondisi jenazah nang ngalih diidentifikasi ini sehingga perlu tes DNA ujarnya. Tes DNA ini gasan diidentifikasi lebih lanjut di Jakarta kaina. Bujur. Nah, langsung aja kita umpati habarnya nang kaya apa, ini dia. Imbah anam jenazah kurban kecelakaan helikopter di Kalimantan Selatan berhasil taidentifikasi, dua jenazah lainnya masih dalam proses identifikasi. Tim DVI Polri bersama Biddokes Polda Kalimantan Selatan mengirim cuntuh DNA kadua ikung kurban ka Jakarta gasan proses identifikasi. Kabid Dokkes Polda Kalimantan Selatan, Muhammad L. Yandiko, menjelasakan, kondisi dua jenazah sudah mengalami kerusakan barat sehingga ngalih diidentifikasi. Tes DNA diperluakan gasan memastiakan identitas dua ikung jenazah tersebut dengan membandingakan antara DNA hidup matan pihak keluarga kurban. Kandati cuntuh DNA dua ikung jenazah kurban helikopter sudah dikirimakan ka Jakarta, Kabid Dokkes menjelasakan bahwa prosesnya kada kawa satumat wan cagar mamakan waktu sampai 2 minggu di hadap. Nah, kula sabarataan, masih seputar habar helikopter nang jatuh atau gugur di Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan nih, Ta lah. Nih, jadi helikopter BK 117D3 nang gugur lawan kode registrasi PKRGH ini ampun operator Esindo di hutan Mantewe, Kabupaten Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan, itu maninggalakan banyak kisah kula sabarataan ai. Jadi beberapa murid sakulah dasar di padalaman Mandindamar bapadah malihat helikopter bawarna biru miring imbahanu ka kiri, imbahanu ka kanan, wan buntutnya pun bakukus sabalum gugur di tangah pagunungan Maratus nih, Ta ai. Jadi ada nang melihat jua lah sebelum helikopter nih gugur lah. Inggih, ini dia habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Hilang kuntak 10 manit imbah naik matan Bandara Gusti Syamsir Alam Kotabaru, Kalimantan Selatan, helikopter BK 117D3 lawan kode registrasi PKRGH maulah abut warga Kalimantan Selatan. Bamacam tangguhan sawat viral di bamamacam media sosial atawa internet sampai akhirnya buhan patugas maadaakan pancarian wan panyalamatan. Pas talu hari, helikopter ampun Estindo ngini akhirnya ditamuakan tim SAR gabungan lawan lapan panumpangnya sudah maninggal. Wahini pilot wan sabarataan panumpang sudah tuntung diangkut, kutak hirang heli jua sudah dibawa gasan ditaliti panyabab kecelakaan ulih Komisi Nasional Keselamatan Transportasi, KNKT. Tapi imbah parjuangan tim SAR gabungan maadaakan pancarian wan pangangkutan ngitu, ada kisah matan murid Sekolah Dasar Negeri Mantewe 3, Disa Gunung Raya, Kabupaten Tanah Bumbu. Inya bapadah malihat helikopter PKRGH tarabang randah wan miring imbah anu ka kiri, imbah anu ka kanan, wan buntutnya bakukus di atas awan sakulah buhannya. Kajadian ngitu dilihat banyak murid, nang kaya murid kalas 6, Milia Ika wan Naufal Ramadan nang kalas 5. Kaduanya mangisahakan buhannya lawan puluhan murid lainnya lagi di halaman sakulah, mandadak ada helikopter bawarna biru. Helikopter ngitu mangaluarakan kukus di buritnya, tarabang kujur ka arah tangah hutan Pagunungan Maratus. Helikopter tarus barandah sampai paampihannya hilang di hutan. Kajadian ngitu dilihat buhan murid babarapa menit. Wayah ngitu, baisukan Senin, pas lawan waktu helikopter PKRGH nang pagat kontak 10 menit imbah naik matan Bandara Kotabaru. Andakan bunyi sinyal atawa tanda pahabisan wan ditamuakan helikopternya pas parak dairah air terjun Mandindamar, kada jauh pada sakulahan wadah Milia Ika wan Naufal Ramadan. Helikopter PKRGH jalur Kotabaru Palangkaraya ngitu hilang kuntak sekitar jam 8 liwat 54 menit di sekitar air terjun Mandindamar, Kecamatan Mantewe, Kabupaten Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan. Panumpang helikopter ngini ialah dua urang pilot wan wakilnya sarta enam panumpang biasa. Tiga ikung urang asing, sabarataan janajah sudah diangkut wan dipariksa di RS Bhayangkara Banjarmasin. Sadangkan kutak rakaman hirang jua dibawa wan ditaliti buhan patugas. Hakim, TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula sabarataan, itu informasi atau habar mengenai helikopter nang gugur sampai jenazah sudah ditamuakan jua lah, masih ada tes DNA tadi yang dilanjutakan. Nah, ini kita beralih ke habar nang selanjutnya lah nih lah. Ini berkaitan lawan Baayun Maulid. Nah, ini Baayun Maulid di Banua Halat, Kabupaten Tapin sudah jadi kebiasaan saban tahun ujarnya. Jadi wayah tahun ngini jumlah pasarta Baayun ada 3.160 ikung urang. Wah, banyak banar. Nah, rami banar tuh pinanya lah nih lah. Langsung aja nah kita itih habarnya. Ribuan warga matan bamamacam dairah umpat acara Baayun Maulid di Banua Halat, Kabupaten Tapin. Kegiatan Baayun jadi kebiasaan masyarakat saban tahunnya, lawan jumlah pasarta tahun ngini ada 3.160 ikung. Maskipun jumlah pasartanya labih pada 3.000 urang, ternyata pasarta Baayun Maulid ngitu bakurang ditanding lawan tahun semalam, yaitu 3.229 pasarta. Jadi pasartanya bakurang ngitu marga beberapa dairah di Kalimantan Selatan maadaakan jua acara ngitu. Jadinya banyak masyarakat umpat di dairahnya seurang. Walaupun dairah lain maadaakan acara nang kaya ngitu jua, masih banyak pasarta matan luar Tapin nang tatap umpat Baayun Maulid, malahan matan Tangerang wan babarapa dairah lainnya. Panitia palaksana mamadahakan, peserta baayun di Banua Halat mimang bakurang pesertanya. Tapi acara baayun di Tapin malahan batambah banyak, marga di beberapa kecamatan di Tapin maadaakan jua acara ngitu, jadinya tabagi-bagi. Peserta nang paanumnya baayun maulid ngitu baumur 20 hari, wan nang panuhanya baumur 96 tahun. Panitia baharap wayah tahun dihadap, peserta baayun maulid sasar babanyak. Nah, kula sabarataan wan jua Nita, masih habar seputar baayun maulid di Banua Halat, Nita lah. Nah, jadi ini saban tanggal 12 Rabiul Awal ialah kegiatan rutin masyarakat Kabupaten Tapin nang maadaakan baayun maulid di Disa Banua Halat Kiri, kula sabarataan ai. Jadi selain baramian, kada sadikit jua masyarakat atau warga nang umpat baayun jua gasan menunaiakan hajat buhan sidin. Nah, raminya lah, lah. Ini dia habar selengkapnya gasan kula sabarataan. Paringatan hari kalahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayah tanggal 12 Rabiul Awal di Kabupaten Tapin, masyarakatnya maadaakan acara baayun maulid. Kagiatan ngini sudah biasa diadaakan puluhan tahun lalu, malahan diparcaya sudah ada mulai 100 tahun nang lalu. Masyarakat nang umpat baayun maulid ngitu biasanya gasan maramiakan, tapi jua biasanya kabiasaan kaluarga mulai bahari. Malahan banyak nang gasan manunaiakan hajatnya. Nang kaya nang digawi pasarta baayun, Bapa Zaini, sidin mamadahakan sidin mambawa bininya baayun maulid supaya hancap ampih garing atawa sakit. Pasarta baayun maulid asal Hulu Sungai Selatan, Danah, mamadahakan inya umpat tarus baayun maulid mulai tahun 2014 wan nangini sudah ka-10 kalinya umpat baayun maulid. Sadangkan pasarta baayun, Sandi, mamadahakan umpat baayun sudah talu kali marga hajatnya takabul. Panitia baharap kainanya acara baayun maulid tabulik ka asalnya rami nang kaya dahulu, marga acara baayun maulid ngini jadi kabiasaan warga saban tahunnya. Nah, kula-kula sabarataan, matan Tapin tadi lah nih lah, kita babulik ke Banjar nih Lan lah. Ini ada habar soal pengaplikasian kurikulum Mardika wan prinsip pambalajaran nang mananamakan kemandirian, manyanangakan wan bakamitraan ujarnya. Jadi ada 400 siswa SMAN 7 Banjarmasin ini malaksanakan visitasi atau kunjungan mendatangi lanai ke sagan edukasi nih lah ke media KTVRI Kalimantan Selatan ujar. Wah, raminya bekunjungan. 400 siswa banyak banar nih semalam datangan ke sini ya lo. Langsung aja nah kita itihi habarnya. Dengan antusias, beratus pelajar Sekolah Menengah Atas Negeri 7 Banjarmasin menyimak penjelasan wan mengenal di belakang layar TVRI Kalimantan Selatan. Belajar teknis berita, matan tata cara penulisan naskah TV, mengenal Studio 1 TVRI Kalimantan Selatan, wan mempelajari teknik maulah konten video. Dipilihnya TVRI Kalimantan Selatan sebagai media pembelajaran, menurut tenaga pengajar SMAN 7 Banjarmasin, Hajah Rusmila, kunjungan media ngini merupakan pengaplikasian matan kurikulum Merdeka dengan prinsip pembelajaran nang mengajarakan kemandirian, pembelajaran menyenangakan, wan kamitraan. Maulah konten video adalah target pembelajaran pelajar nang diharapakan menjadi kemampuan wan pengalaman bubuhan pelajar. Kedatangan wan edukasi media ka TVRI Kalimantan Selatan matan pelajar kalas 11 SMAN 7 Banjarmasin ngini dilaksanakan bertahap wan dibagi talu kalas dalam kunjungan ngini. Dengan total 400 palajar nang belajar wan mengenal langsung di balik layar TV. Nah, kula sabarataan, itu dia tadi habar-habar nang kami sampaiakan gasan buhan pian sabarataan di Habar Banua edisi kali ini nih, Nita lah. Mudah-mudahan bermanfaat wan jua bisa menambah informasi gasan kita sabarataan. Bujur banar. Nah, habis ini kita handak bepanderan santai lawan narasumber kita jua nang luar biasa. Ini yang ditunggu. Inggih, sidin ini adalah pelaku seni sinoman hadrah di Banua Kalimantan Selatan. Bujur. Nah, jadi bubuhan pian jangan beralih ke mana-mana. Ya lo, imbah ini tatap aja nontoni kami di sini. Ya lo, Lan. Di mana, Lan? Di Habar Banua, jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula sabarataan masih lawan bubuhan kami bedua di Habar Banua, jangan supan babahasa Banjar. Kaya yang kami sambat di awal tadi bahwa hari ini selain kami menyampaikan informasi gasan bubuhan pian sabarataan, kami akan jua ada sesi talk show atau bepanderan santai lawan narasumber yang sama-sama kita undang pada sesi kali ini nih, Nita lah. Bujur banar. Nah, ya, hari ini kita mengundang Kak Linda Riani. Beliau seorang pelaku kesenian sinoman hadrah di banua kita. Sudah hadir juga bersama kita. Halo, Kak Linda. Halo. Wah, gimana kabarnya? Kayak apa kabar pian? Alhamdulillah, baik. Kelihatan dari warna baju sidin ya lo. Oh iya. Cerah banar. Bahagia. Cerah warna-warni. Apalagi hari ini memandirakan sinoman hadrah. Nah, iya. Bujur. Rajin amunnya melihat sinoman hadrah nih rami lah nih. Ada yang mengikuti payung, bahadrahan ya lo. Memutar payungnya. Bujur, memutar payung. Nah, itu rami banar lawan jua kita nih handak tahu sinoman hadrah di Banjar atau lawan jua di Banua ngini lo, sampai di mana sudah kaya itu nah, banyak jua kah nang ketuju lawan sinoman hadrah. Nah, itu kayak apa perkembangannya ke depannya, bujur, gitu, itu. Ya. Tapi sebelum ke situ dulu, nah, handak tahu jua dulu sejarah awalnya, ibaratnya sinoman hadrah ini datang pemulaannya, kisahnya datang mana? Supaya kita sabarataan ini tahu ya, kalau kada cuma kenal lawan seninya aja, tapi ceritanya jua kenal. Bujur. Nah, sejarah sinoman hadrah itu tuh kita kembalikan lagi, sinoman hadrah tuh apa gerang? Sinoman hadrah itu tuh kelompok atau perkumpulan, rombongan nang melakukan aktivitas gasan menyambut tamu kehormatan nang diiringi tabuhan rebana, ada tari-tarian, ada jua payung ubur-ubur. Oh, ngarannya payung ubur-ubur. Payung ubur-ubur, payung ubur-ubur namanya. Jadi kita tuh sambil melantunkan sholawat, syair-syair puji-pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, jadi itu emang dihadirakan sagan menyambut tamu terhormat. Tamu terhormat ataupun urang pengantenan. Oh, pengantenan. Pengantenan itu. Tapi pengantenan itu, Kak Linda, sejak kapan tuh? Apakah mulai bahari? Mulai bahari, mulai baharian nih orang pengantenan tuh, apalagi kalau nya ada jua urang keturunan bahadrah, ya kan. Berarti ulun nih keturunannya ada pang handak bahadrah, ya. Jadi Eh, pian pun tuh keturunan jua lah? Kada jua. Oh, kada jua. Berarti pian otodidak belajar memang. Otodidak belajar. Oh, awal mulanya kayak apa jadi pian ketuju lawan sinoman hadrah? Lawan kenapa jadi handak bemainan sinoman hadrah ya lo? Bujur ya. Iya, awal mulanya tuh ulun tuh waktu belum berkeluarga. Belum berkeluarga tuh waktu sekolah tuh basicnya ulun nih umpat maulitan jua. Nah, jadi buhan penampakan jua. Buhan penampakan jua. Buhan penampakan jua. Jadi itu kenapa melihat pas pengantenan tuh kan biasanya kita kekanakan tuh rami tuh, mbah pengantenan tuh kan ada benyanyian apa segalaan. Nggih, ya. Nah, ini nih kenapa ulun melihat ada menari. Oh, kenapa ada tari-tarian, ada payung, oh, jauh-jauh diarak pengantin nih. Wah, tertariknya apalagi ada terbang nang ibaratnya tuh ulun nih kepingin banar, ketuju banar lawan maulitan nih. Jadi ulun ada di grup, ulun sambutakan lah di tempatnya di Kelayan. Ulun nih bisi grup, grup maulid lakian lawan binian. Jadi rata-rata tuh kayak remaja kayak kita nih, kayak waktu sekolahan. Jadi bapandir kayak apa kita nih supaya handak jua nang kayak itu tuh nah. Handak jua kayak begerang urang bahadrah-hadrahan kayak itu tuh. Alhamdulillah bubuhannya tuh kayak merespon, ayo kita. Nah, lalulah terjun ke dunia situ. Dan alhamdulillah sampai wahini. Artinya pian meolah bahasa jua mulai awal lah. Bahasa. Membentuk grup bahasa ya. Membentuk grup nang hanyar, hanyaran jua. Tapi kami apa aja, bekonsultasi kah, batatakunan jua lawan nang grup sebelum nang kami nang ibaratnya sudah berpengalaman. Iya. Berpengalaman lawan yang sudah senior jar lah. Nah, oh, itu mulai tahun pabila berarti pian? Ulun mulai tahun 2005. Ay, lawas banar lah. 2005 itu sudah maulah tapi Sudah maulah di grup, inggih, maulah. Ulun mulai sanawiyah kelas 3, ulun sudah basicnya kan maulid nih. Inggih, iya, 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 iya. Nah, jadi ulun tuh handak umpat itu. Nah, jadi kelas 3 sanawiyah itu berembuk lawan kakawanan. Alhamdulillah kakawanan ketuju mulai mengadakan grup sinoman hadrah gitu. Keren banar beliau ni lah, berarti maulah sorang mulai awal. Sorang. Artinya alhamdulillah kakawanan jua mendukung. Inggih, nah sampai sekarang dari 2005 lah, Nay. Sampai 2005 lah, ini sudah lahir lah. Iya, iya, sudah lahir. Tapi masih belum kayak ini. Tapi belum. 2005 sini sudah membentuk sampai wayah ini lah. Alhamdulillah. Tapi awal-awal itu waktu pian maulah grupnya itu, Kak Linda, kayak apa tuh respon dari kawanan kayak yang umpat nih, apakah banyak awal-awal tuh atau masih kayak ragu-ragu tuh buhannya? Alhamdulillah sih, namanya jua kita nih grup nang lagi dahulu tuh emang dasar ketuju banar lah. Iya. Jadi rata-rata buhannya tuh kami 15 orang lah. Nggih, ya. Grup Maulid bebinian, 15 orang laki-laki lo, lelakian. Alhamdulillah gabung berataan. Oh, berarti Jadi rame. Seberataan ketuju lah. Ketuju, alhamdulillah. Mendukung, Mendukung artinya. banar. 15 sampai 20 urangan lah. Ya, ya sekitar itulah. Banyak, Itu ya. Satu grup sekali turun seberataan kah bila ada acara Iya, bahadrahan? 24-an orang lah. Oh, 24-an orang. Nah, sekali cocok ai rami lah bahadrahan nih lah, apa, sinoman hadrah tuh lah, karena banyak tadi jua ada yang mengikuti payungnya, ada yang mengikuti Terbang. Tarbangnya. Penarinya, mengikuti bendera. Oh, inggih ada jua yang besyairnya pang. Besyair itu tuh kalau kami lagi dahulu tuh, itu tuh syair tuh yang menabuh terbangnya tuh nah, nang menapak terbangnya tuh sekalian menyairakan. Jadi nang menyahut nih bubuhan penarinya. Oh. Nah, Inggih, inggih, inggih. Tapi dalam sinoman hadrah nih, Kak Linda, apakah ada ini jumlah nang pasti untuk anggotanya? Kadada sih. Misalnya sekali turun tuh harus 20 pas, harus 15 pas, pas acara tuh. Atau sesuai request pengantin. Nah, bujur, iya. Ada jua sih kami itu semisalnya ada orang kayak majelis. Nggih. Majelis kayak kita nih diundang guru, Nggih. tapi khususan untuk jamaah lakian. Oh, nggih. Jadi kita bebinian nih kita istirahat dulu. Jadi khususan lakian aja. Oh, berarti sesuai request lah. Iya, misal ada jua yang terbangakan aja pang kayak itu nah. Diterbangakan aja. Kada usah pakai penari, ada jua. Oh, ada nang kayak jua. Itu, iya. Oh, artinya memang kadada lah ngarannya khusus jumlahnya Pakemnya sekali itu ya. Turun berapa sesuai requestnya jua. Jadi bubuhan pian bilanya handak berequest handak lalakian aja, kawa. Handak bebinian aja. Kawa. Tapi kada mungkin mengikuti payungnya. Kada mungkin. Nah, itu payungnya pina barat banar lah. Barat banar. Itu dasar bujur barat, Kak? Barat sih. Tapi kalau nya wahini kan ada sudah dimodernisasi lagi. Oh, versi yang ringan. Versi yang ringan. Nggih. Oh. Versi yang ringan, bebinian gin kawa. Tapi boleh tahu berapa lah beratnya tuh, Kak? Beratnya sekitar kalau kada salah sih 5 sampai 10 kiloan lah dulu. Itu yang aslinya ya. Itu yang aslinya ulun. Wow. Jadi itu diulah dari apa, Kak? Rangkanya rangka aluminium. Kalau lagi dulu tuh rangkanya rangka paring. Oh, Rangka asli banar masih lah. Iya, rangka paring. Jadi panjang, diameternya sekitar berapa kayak gitu nah. Jadi itu tuh kita bangun jadi berumbai-rumbai gitu, kayak itu. Oh, itu yang maulah tambah barat jua Tambah lah, barat. Karena banyak hiasan-hiasannya tadi. Tapi wahini sudah ada yang teringan sedikit. Tapi yang teringan tuh berapa, beratnya berapa kira-kira? Baratnya itu paling 1 sampai 2 kilo. Oh, iya. Soalnya itu kayak sejenis kayak kita payung kita, payung biasa. Iya, iya. Cuman teganal. Cuman ada apa aja, ubur-ubur ada. Apa ini, rumbai-rumbainya lah urang tuh. Ngalih banar. Yang maulah barat. Iya. Nah, tapi itu jua kah akhirnya yang membedaakan lawan bentuk seni-seni lain, ibaratnya seni menari japin kah atau apa yang lain, dari musiknya, dari jumlah orangnya. Iya, itu jelas berbeda pang. Kalau kita sinoman hadrah ini nih, yang nyata tuh kan terbang. Terbang ini kan nyatanya dibarengi, diimbai lawan syair-syair maulid. Itu beda-beda, itu beda banar lawan seni tradisional kita nang ada. Kayak japin. Japin itu kan bisa jua lagu Banjar. Ada kita nih monotonnya Islami banar kayak gitu tuh. Oh, iya. Pokoknya pakemnya memang harus ada syair Islamnya, iya, kayak nang gitu mendoakan gasan nang tamu nang kita disambut tadi. Sambut ngini kayak gitu nah. Oh. Apakah itu jua jadi maknanya sinoman hadrah nih, bahwa nilai yang dikandungnya Iya, nilai dikandungnya Islami banar dari datu turun temurun apa, menyambut dengan syair-syair salawat. Oh. Kental akan agama Islam. Itu ciri khasnya yang membedakan lawan musik-musik lainnya. Bujur, berarti Lanai bila orang awam hanyar melihat nih ya lo, sudah tahu bahwa ini ngarannya sinoman hadrah, kayak itulah. Mungkin ada payung putar-putar. Bujur. Payung ubur-ubur. Payung ubur-ubur, ada tarbang. Nah, bujur. Nah, handak kalan betarbang? Eh, kan. Kalau tarbang handak ulun. Oh, lain, lain. Handak besunat bisa jua. Besunat. Maksudnya? Apa tuh maksudnya? Kalaunya kami semalam tuh diundang, ada nih ada Oh, niatan sunatan. Mama. Iya, sunatan. Oh, inggih. Kami diundang, kanu anak ulun nih handak apa? Sunat. Bahajat. Amun basunat ma ai ulun bahadrah. Oh. Jadi, oh, inggih, kada apa-apa. Jadi anaknya didudukakan, kami nang menarinya, apa, rata-rata pun kami ini kan SD, SMP, SMA lah. Inggih. Jadi menarinya mah alhamdulillah kakanakan tuh mah baampik banar nya kehimungan. Ada jua berarti Siapa aja kawalan ai. Iya. Nah, ini yang ulun penasaran nih, kira-kira Sinoman Hadrah ini gasan acara apa aja selama ini, Kak Linda? Acaranya yang pertama tuh dulu untuk menyambut pengantin sih. Nah, kerancakan ulun. Iya, pengantin, inggih. Pengantin. Yang kedua tuh biasanya menyambut pejabat. Ah, pejabat. Kan di gedung-gedung. Inggih. Nah, inggih. Yang ketiga itu tuh bisa orang haji umroh. Oh, haji umroh. Kan biasanya momen spesial banar ya. Inggih, bujur, bujur. Sekali ibarat itu sekali seumur hidup kalau naik haji lah ibaratnya tuh. Atau umroh. Nah, jadi handak dispesialakan banar nang kaya itu tuh. Lawan jua yang terakhir tadi besunat lah. Besunat. Besunat gin kawa handak bahadrah jua. Iya. Karena inya beisi hajat. Bujur, ada hajatnya. Hajatnya handak jar bahadrahan. Inggih. Sinoman Hadrah. Nah. Tapi gerakan lawan syairnya lawan mungkin cara-cara hadrahnya sama aja, Kak, walaupun beda-beda acara nih. Sama sih. Tapi ada kita pembedanya lah. Ada sedikit karena kita latihan gerakan yang ini kayak itu supaya kada monoton banar. Karena dikira orang nang itu-itu aja pang gerakannya. Bujur jua. Kayak itu nah. Kenapa Sinoman Hadrah nang itu tuh apa gerakannya, kenapa kada kita cari yang lain, agak modernisasi kayak itu, kita kada monoton yang itu-itu aja. Nah, tapi ulun penasaran timbul karena itu ada gerakan. Artinya ada apa ngarannya, ibaratnya pakem kah atau siapa yang di Koreo, koreo. Iya, koreonya yang dilihat kayak gitu nah, atau ibaratnya mulai zaman bahari ya kayak itu aja sebujurnya gerakannya. Semalam tuh jadi ulun melihat, ulun waktu ulun bujang nih, ulun nih minta lajari. Minta lajari dulu lawan nang grup nang terdahulu. Jadi habis itu ulun meolah grup, kiapa kita nih kita belajar sorang. Inggih, iya. Jadi otodidak. Iya. Tapi kada keluar dengan batas-batas nang tarian gitu jua. Batas-batasnya nang kayak apa itu, Kak, maksudnya? Maksudnya tuh kayak batas-batas tarian tuh kada nang kayak yang kayak apa yo lah, kayak kita tuh nang kesana kemari, kesana kemari tuh ya kada. Kada berlebihan lah. Kada yang berlebihan banar. Kayak Maka ini kan sambil membawakan syair, Iya. doa-doa lah, kada kawa jua gerakannya yang Kada kawa yang terlalu heboh banar. Iya. Kayak gasing jua orang tuh. Kayak gasing kada Kayak gasing jua orang Banjar tuh. Oh, kada kawa jua, berarti ada lah batasan. Ada batasan-batasannya jua yang sekira itu tuh nih syair maulid ini nang dibawakan kan puji-pujian, kenapa kayak ini, kayak itu. Nah, jadi kita ada batas-batasan tapi agak atraktif jua pang. Inggih, inggih. Tapi nyambung lawan pertanyaan Lani tadi, Kenapa tuh, Nita? Anu, penasaran bahwa tadi syair jar Lani lo, adakah pembedanya bila syair dibawakan sagan pengantin, habis itu sagan naik haji, iya, menyambut haji. Menyambut tamu tadi. Tamu. Syairnya tuh apa aja biasanya yang di apa namanya, dilantunkan? Nah, syair tuh yang pertama tuh biasanya tola'al sih. Tola'al, kayak kita menyambut nabi kayak itu tuh nah. Inggih, inggih. Bukan dalam arti menyambut nabi tuh kada lah kayak itu. Nah, kita anukan lagi itu tuh biasanya menyambut tamu kehormatan, kita biasanya tola'al badru alaina. Nah, Adalah pokoknya syair-syairnya. Lain lah, rancak menyair. Ada jua. Lain jua suaranya kayak kita ya. Nah, Nita sama Linda lawan kula seberataan, kita masih membahas soal Sinoman Hadrah lawan Kak Linda. Tapi jangan ke mana-mana ya, kita masih membahas setelah satu ini. Tetap bersama kami dalam Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Kula seberataan, masih lawan bubuhan kami di Habar Banua, jangan supan babahasa Banjar. Kita masih lawan seorang pelaku seniman Sinoman Hadrah di Banua ya, namanya Kak Linda. Ini sudah hadir bersama kita jua. Kita lanjut membahas Sinoman Hadrah ini, Nita lah. Nah, tadi sudah membahas soal sejarahnya ya, kalau ada makna-maknanya, syair-syairnya. Sekarang kita membahas soal pelestariannya lagi nih, Nita. Ah, inggih. Jadi zaman wahini yang sudah teknologi canggih macam-macam, kira-kira orang yang masih berminat lawan kesenian ini apakah masih banyak atau berkurang nih, Kak Linda, kira-kira? Alhamdulillah masih banyak. Banyak lah. Nah, lawan jua yang di Pemko, acara pemerintahan kota semalam kan hari jadi Banjar nih, Iya, inggih, Banjarmasin. Nah, itu diadakan lomba Sinoman Hadrah. Ada lombanya. Iya. Pesertanya banyak yang umpat. Alhamdulillah banyak yang umpat. Itu setiap tahun itu ada tarus betambah banyak kayak itu tuh nah. Jadi kada monoton nang kakanak, ada jua nang tuha. Nang tuha jua menari, memayung itu ada. Artinya Lan lah, banyak jua nang antusias nih kakanakan wahini ya kalo. Tapi ada lah wadah khusus atau jua lawan komunitasnya kaitu handak belajar sinoman hadrah. Karena Lani imbah ini handak umpat ya. Inggih, bujur. Handak terbang ulun. Terbang kaitu nah. Iya. Kalaunya komunitas itu tuh kadada jua pang kami tuh kalau ibarat kita mengadakan komunitas itu kada. Yang penting kita sama-sama melestariakan tari-tarian hadrah nang kaya ini. Nah, kita lestariakan, kita mun tatamu tuh kita tagur siapa, anu kita tagur siapa. Ikam dari mana? Oh, kami dari grup Martapura atau kami dari grup Banjar. Inggih, iya. Itu pang caranya. Kita kada melakukan komunitas banar, tapi untuk tahun semalam itu gubernur maadakan. Inggih, bujur ingat. Di gubernuran rasanya ada jua kami, alhamdulillah kami umpat jua 1000 penari hadrah. Hadrah, inggih, inggih, inggih. 1000. 1000 itu 1200 penari hadrah. Penari hadrah. Itu membawa payung seberataan soalnya. Membawa payung. Inggih, ada melihat beritanya jua semalaman. Waduh. Kalsel itu. Artinya emang dasar masih banyak orang atau pelaku seniman hadrah di banua ini. Iya, masih. Berarti masyarakatnya jua banyak masih nang antusias, habis itu pemerintahnya jua mendukung. Jadi makanya masih ibaratnya lestari lah sampai wayah ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudahan sampai ke depannya kan. Amin. Nah, tapi handak tahu jua bilanya handak besinoman hadrah nih, banyak lo orangnya. Sekali bahajatan datang banyak. Nah, itu membagi fee-nya kayak apa tuh? Ada pembagian persennya. Ibaratnya. Persenannya. Mana yang pina barat bawaan. Iya, kalaunya kami itu sih sebenarnya untuk pembagian itu tuh kan biasanya kami ini rata-rata anak-anak nih. Inggih, inggih. Ada kekanakan SD, TK. Oh, SD ada jua lah. TK, mulai dari TK. Ulun nih sudah ke generasi ketiga lah mengadakan anu senoman hadrah nih. Wow. Mulai dari ulun bujang kan. Inggih. Jadi ini habis ulun kawin, ulun maanuakan lawan laki kita mengadakan grup senoman hadrah yuk. Alhamdulillah laki mendukung nih. Ayo kita. Jadi tumbuhlah di Alalak. Nah, itu generasi pertama, generasi pertama itu orangnya sudah berkeluarga, sudah ada kegiatan masing-masing. Jadi ampih Tengalih lah. Tengalih, apalagi kan ada kegiatan masing-masing sudah. Nah, ini generasi ketiga nih. Jadi mulai dikiau kakak sampai acil sudah. Mulai dari kakak sampai acil ini. Iya, sampai acil sudah. Sampai betarusan kan. Sampai betarusan. Oh, iya. Jadi ada TK. Ada TK. Nah, jadi apa? Yang TK ini kan jadi apa? Iya, paling muka. Oh. Antusias banar inya. Inggih. Inggih. Ada yang nyambat, kenapa kekanakan tuh kada di belakang? Inggih, inggih. Yang lebih baik yang di muka. Jadi kekanakan itu ulun latih. Ulun latih kayak apa sih caranya kawa maumpati di belakang nih. Maumpati kakak-kakaknya nang di belakang nih. Nah, jadi alhamdulillah itu nang maulah daya tarik sinoman hadrah bubuhan kami gitu. Ada kekanakannya. Oh, dari halus memang sudah dilajari ya kan, lintas generasi. Inggih, supaya tahu dulu, supaya tertarik jua ya lo. Iya. Itu yang kawa melestariakan. Inggih, bujur banar. Nah, Nita lawan Kalinda, di muka kita ini juga ada beberapa alat hadrah ya lo. Iya. Daripada nganggur, kenapa kita bahas kita ya? Coba, kita Kayaknya Kalinda bisa deh melajari kita di sini ya. Ayo lah, ini handak mana belajar. Yang mana dulu nih, Kak? Ini ada apa aja, Kak? Boleh jelasakan nggak? Ini namanya bendera. Bendera. Ini bendera apa? Ada nama lainnya atau nama khususnya bendera apa? Ulun menyambat bendera hadrah. Bendera hadrah. Yang mengikuti biasanya siapa? Penarinya. Oh, penarinya. Penarinya lakian binian kan kami kada menonton lakian-lakian aja kan, kan kita nih ada grup begabung. Nah, jadi ini khusus penari. 14 orang pakai gini. Oh. Jadi 14 orang pakai gini. Nah, untuk terbangan yang ini kami pakai. Menjapai ini nah. Iya. Ini tarbang, ini bendera. Oh, ada apa ini, kayak ada klekernya kah? Iya. Menarik perhatian gitu nah. Jadi dia bunyi-bunyi. Oh. Oke. Iya. Ini ada gerakan khususnya lah, Kak? Ada. Kalau gasan rata-rata ada. Bendera. Ada. Kayak apa, Kak, gerakannya, Kak? Gerakannya berdiri kah? Berdiri kah, Kak? Harus berdiri kah? Biasanya berdiri sih, tarian ini biasanya. Soalnya kan kayak ini, kayak ini biasanya nah. Atau kayak itu, kayak itu. Nah, jadi ada sambil menari. Sambil menari. Oh, inggih. Tarian tuh rata-rata namanya, kalau kami nyambat tuh kajinjing. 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 Oh, karena bejinjing kah? Beingkit kayak itu. Oh, beingkit batis lah. Jadi sambil berjalan, sambil menari. Iya. Oh, oke. Nah, mengikuti benderanya juga kayak ini. Supaya bendera tuh kena kada kayak ini, kayak ini. Nah, jadinya pisit kita ikuti. Ah, inggih, pisit. Ada maknanya lah, Kak, setiap gerakan hadrah nih? Kada hubungan aja nang pisit lah, bendera nih, bujur pian. Ulun pian pisit jua aja. Dipisiti, dipisiti. Iya. Ada maknanya lah, Kak, setiap gerakan hadrah nih, Kak, terutama yang bendera nih kira-kira. Maknanya itu bendera itu untuk memeriahkan aja sih sebenarnya. Oh iya. Jadi kita nih tahu, oh ini nih buhan hadrah nih pakai bendera. Jadi orang tuh kalau kita melihat jauh-jauh kan orang tuh pasti belalu bejauh. Inggih. Biasanya ulun, kalau ulun waktu diundang-undang orang tuh, biasanya ulun jadi koordinatornya aja lagi, kada umpat lagi menari-nari gitu, katuhaan sudah. Jadi itu tuh biasanya kekanakan tuh bekajak-kajak lo. Jadi bendera nih nang maanukan, melindungkan diri kita gitu. Biasanya lo bekajak-kajak lo. Iya, kayak itu jadi kipas. Iya. Bujur. Kasihan kalau pina kekanakan tuh kada leluasa kita menari. Bujur, bujur, bujur. Apalagi di tempat nang halus. Wadah nang halus. Wadah nang halus, mbah itu rami. Iya, orang jua antusias melihat lo berataan. Iya, antusias. Berataan. Iya. Kalau ini, Kak, nah ini ya tarbang. Iya, tarbang. Nah, apa payung, payung baistilah kada membawa pian lah. Ada di muka payungnya. Kita ambil kan dulu. Lalu hujan lagi lah, nah. Jadi kada kawa dikeluarakan. Iya, jadi untuk tarbangan nih, untuk grup kami memilih nang hampul. Oh. Kalau nang barat kauyuhan. Apa bedanya kan nang hampul lawan nang barat? Sebenarnya kada berbeda sih. Inggih. Mungkin dari bunyinya jua pang. Inggih. Cuma kalau nya terbang hampul ini kami milih yang agak kolong gini. Jadi bunyinya agak membas kaja ke jurang tuh nah. Kada yang bunyi nang ngelentang-ngelentang-ngelentang gitu. Jadi membas kayak Gitu. Iya, oh, gitu. Jadi bunyinya tuh kayak kada letak-letak-letak tuh kada. Jadi bunyinya agak membas. Nah, tapakan tarbangnya ini, Kak, apakah sama lawan tapakan buhan maulid biasanya atau hadrah ini beda tapakannya tuh, yang tangdung-tangdungnya tuh, Kak? Lagi dahulu ulun tuh, ulun ini kada basic yang menapak hadrah nih pang lah. Cuma ulun tuh tahu aja ini tapakan hadrah nih sebenarnya kalau nyala lagi grup kami lagi dahulu tuh beda lawan grup maulid, tapakan maulid. Jadi seniman hadrah nih agak kada banyak variasinya. Kayak dung tang, dudung dung tang, yang penting kayak beirama kayak itu tuh nah, ya. Ada naiknya, ada nang di tangah, ada mengelepak-lepak kayak itu. Kalau nya maulid Habsyi ini kan biasanya apalah jaka jurang tuh banyak variasinya. Nggih, bujur. Nah, rapat bunyinya jurang. Jenis anunya pang, Kak, ini jenis tabuhannya nih yang ganal ini aja kah atau ada jua yang Ngini lain aja. Oh, ada kayak anu tuh lah. Ada ulun tuh ada maulid, ada bass lah, ada yang ada rawis, ada yang ganal, iya, rawis, ada kayak ulun nih untuk makanya ulun mencari yang kayak ini aja. Jadi kada perlu bebass lagi karena bunyinya ini sudah membas sudah. Handak mendangar pang sambil bersyair gitu. Ah, iya. Boleh kada? Kalau mendangar kai. Kami tukang kain gini aja. Salah, kita coba dulu. Ayo, ayo. Bismillah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Nah. Wih. Harusnya tadi kita kain kaini sambil kain kaini. Iya. Harusnya berdiri tadi lah. Berdiri. Kita nang di muka lah nang mengikuti. Iya. Kapan lagi nang suhu nang besair? Iya, sidin ini biasanya mantau aja di acara. Aja. Di sini lah kita. Besair sidin. Sidin besair. Apa itu sagan apa ngarannya mengisahakan lawan jua memberitahu lawan seberataan kula-kula nih supaya tahu ya lo. Nah, jadi bilanya ada nang harat pina besair ya lo, kawa dikembangakan lagi umpat Iya, bujur. Bahadrah. Nah, Sinoman hadrah. Sinoman hadrah. Iya, inggih. Mun kada kita, siapa lagi? Bujur. Kada wahini kapan lagi? Iya, bujur. Ayo, kapan lagi lan? Tapi gasan nang awam nih, yang anum-anum yang awam, Kalinda lah, kira-kira kalau misalnya masuk grup hadrah, belajarnya itu berapa lawas sampai bisa tuh? Kalau ulun sih, kalau emangnya dasar niat inya handak bujur-bujur umpat, lakas saja. Sehari dua hari jadi. Kada sampai. Aduh, malah seinstan itu lah. Lakasan. Tapi biasanya kalau kami latihan itu seminggu sekali kalau kekanakan kada hauran. Ini kekanakan kita latihan ya seminggu sekali. Inggih, kawa. Ayo lagi, jadi ada yang handak umpat. Nah tuh, jadi yang bisa itu nang melajari. Oh. Jadi ulun kan, ulun mantau aja lagi, oh bisa sudah kayak itu. Nah, jadi kita gerakan hanyar pang kayak apa, kita coba-cobalah, kita mix-mix akan kayak apa. Oh, nah kayak ini kita ke kiri, kita ke kanan, maju, mundur, nah kayak itu. Artinya jua, Kak, tantangan pian nih melajari kekanakan yang hanyar umpat atau orang yang handak belajar itu tuh ngalih lah sejauh ini? Tantangan itu tuh sebenarnya kada ngalih sih. Tapi sebenarnya tuh nang paling ngalih banar di antara bubuhan kita tuh biasanya ada lakian ada bebinian, pakai perasaan lah. Jadi bahandakan di situ. Nah, itu tantangannya ada banar. Aduh, tantangannya. Cinlok, cinlok, ada jua cinloknya. Itu lebih barat daripada yang lain tantangannya. Barat banar. Inggih. Kayak apa, habis itu kayak apa pian ibaratnya memadahakannya? Jadi dipadahi kalau ampun umpat kakak atau umpat acil kayak ini, bubuhan pian kada boleh ada perasaan. Ketahuan acil, cut. Profesional, profesional. Kayak itu. Orang awalan lah. Iya. Inggih. Nah, Kak Linda, terakhir sebelum kita menutup sesi kali ini, adakah harapan atau mungkin wejangan Kak Linda gasan anak-anak muda di Banua, khususnya nang pelaku sinoman hadrah jua di Banua ini saat ini, Kak? Silakan, Kak. Oke, harapan ulun sih mudah-mudahan budaya sinoman hadrah ini nih makin banyak dicintai. Amin. Makin banyak dilestarikan supaya kita nih kada menyia-nyiakan warisan budaya yang ditinggaliakan datu. Nggih, bujur. Kan dari padatuan turun temurun ke kita gitu. Harapannya mudah-mudahan belalawasan hidup sinoman hadrah di Kalimantan Selatan. Amin. Khususnya di Banjar ya lo. Amin. Amin ya Allah. Tapi bila mendangar apa jar sidin lawan jua yang dilakukan lawan pemerintah nih positif banar lah, insya Allah. Alhamdulillah. Ini kawa aja lestari tarus. Bujur, telestariakan. Tinggal kekanakannya aja lagi. Bujur. Belajar ya lo. Nah. Lawan jangan cinlok ya. Jangan cinlok. Jangan cinlok. Terima kasih banyak Kak Linda sharing-sharingnya. Makasih banyak Instagram kita, Kakak. Berkurang kena musik ini. Makasih banyak, Kak lah. Iya, karena pulang kita melihat sidin besinoman hadrah. Nah, kula-kula seberataan, kayak apa rami kalo memandirakan sinoman hadrah. Nah, itu dia tadi pemandiran kita mengenai sinoman hadrah di Ahad ngini. Banyak lagi tema-tema kita lainnya kena di Ahad-Ahad selanjutnya. Jadi bubuhan pian tonton tarus Habar Banua, jangan supan bebahasa Banjar.